insya Allah kita bisa juga berkunjung berziarah ke makam baginda Nabi Muhammad SAW. Kita baca surat Al-Fatihah untuk mengiringi dan guru doa kepada menjaga Rasulullah amalina wa umatina bersalim dengan asal dari malam sang ibu dari asal bulannya yang meradina dari dan demikianlah Wabinya yang hawalana wa jibina wa yasir wa syurah sudurana wa syurah maradana wa maradana muslimin wa beridu wa beridu syurubana wa manawazah ila rahasiyah muhammadiyah dan juga khawiyah ila hadratin Nabi al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون نظرت القوم على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي لهم فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وغشيناهم وهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وأزواجهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وضرب لكم مثل أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبونا فعززنا بالثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا آمنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن بشيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم مرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا قضينا بكم وإذا لم تكن لكم فنرجمنكم وليمسنا منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن كنتم لأنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين يتبعون من يسألكم مجرم متبعون ما لا يعبد الذي فضلني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردن الرحمن بضر لا تغني شفاعتهم شيئا ولا ينفذون إني إذا لمن ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من نور من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يتمنى أنه لهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وحييناها وأخرجنا منها حبا ومنهم يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون يأكلون من ثمره وما من غيره فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها ثم تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك التقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون الكريم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا والعيد وكلكم بالمشحون وخلقنا له
من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ونذرهم من قدم لا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين ذكروا للذين آمنوا أنعم لو شاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما يقولون إلا صيحة واحدة تأخذهم بخصمهم فلا يستطيعون موسى ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ بالصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت الأرض واحدة لأربيناه جميع لدينا محضر فلا تظلمكم فيها ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون ومخرجهم من ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم والناس اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلا تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصنعوها وما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وما نعمر من رسل بالقرن أفلا يعقلون وما علمناه من الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينظرنا كان هيا ويكرهون على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فضلنا مالكون وذللنا لهم النار ظهورا مما ينظرون لهم فيها منافع ومشاربها فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وتؤخذهم يوما محذرا فلا ينطقون لهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلمون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي الأرض وهي رميم قل هي الذي أنشأها وذكرناه وبكل خلق عليم الذي جعل لكم الشجرة نارا وإلى أنتم توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم فليقل شعيب الربي إلى حضر النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض قال الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم
لا تفرق بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا إله إلا الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت علينا ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كرم وشرف وكرم ومجد وعظم كرم الحمد عليه نحي وعلى نموت وعلى هذا الوقت إن شاء الله تعالى آمين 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 يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وإلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل البيت. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إذا روحي سيدنا مهاجر الله ابن محمد بن عيسى وسيد الذي المقدم محمد بن عبد العالمين وصلهم وفروعهم وأن الله على الرزق في الجنة وأنه يؤمن علينا بركته وأسرارهم وأنوارهم وعلمهم ونفاتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى الرئيس سادتنا الصوفية للمحققين والعلماء الآمنين أينما كنا من مشارق الأرض إلى مغاربها بدها وبدها أن الله يعلم درجتهم في الجنة وأن يعلم علينا من بركتهم وأسرارهم وأنوارهم وعظيم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى روحي سيدنا القدس بالرشاد وغض العباد والبلاد الحمد عبد الله بن أنا إلى الحداد وصولهم وفروعهم والمغضوب عليهم أجمعين. أن الله تعالى يغفر له ويرحمه درجة في الجنة ويعين علينا من بركاتهم وأمثالهم وسرارهم وأنوارهم وعظمهم ونفاتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الفتاة بالقبول وتقى من كل سوء ومن شر جار وفتنا يا أرحم الراحمين. دافعة لكل شر جارب خلوانا ولأقربنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم أن الله توشك ورحمة المغفرة ويعلى عجلتهم في الجنة ويعلى بركتهم وأقدارهم وأسرارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله بنعمته كامل زينا يا رب العالمين الحمد لله شكرا كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الأكوين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين.
بك ونستغفرك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا ومن كل شيء أعطيتنا اللهم انفعنا وإياهم في كنفك وأمانك وإيادك وجوارك من كل شيطان قدير وجبار عنيد وفعل وذباب وشر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم إنك وإنك بالتقوى والاستطاعة وإذا من مجيبة الندامة في الحال والمال والمال إنك سميع الدعاء وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وارزقنا كمال المتابعة ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين دعوهم بها سبحانك اللهم وتحيتهم بها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب واغفر لنا ما مضى محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى هو الحبيب الذي ترجى شفاعته بكل حول من الأهوال مقتهم يا رب مقاصدنا واغفر لنا ما مضى محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم يا رب اغفر لنا ما مضى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'amillah la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil Bersama kita hormati dan kita menyayangi guru kita Khinafillah Wakil Haji Muhammad Sikri Jundar Rizki, Bapak pembina kita dan pembina kita Bapak Haji Ishaq, Bapak penasihat kita Bapak Haji Terakhir dan Haji Junaidi, Ustaz Haji Abdullah, dan juga para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebagai penyambung kalimat-kalimat thayyibah pada malam Jumat ini, 10 menit dalam waktu kurang lebih 15 menit kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya demi kesempurnaan daripada majelis zikir kita. Di dalam kehidupan kita di alam dunia ini, kita hidup saling tolong menolong. Inilah sifat daripada keberadaan manusia. Sifat tolong menolong ini ada di alam dunia, ada di antara kita yang mungkin butuh pertolongan, ataupun di antara kita ada yang mampu memberikan pertolongan. Maka hadis Nabi, unsur akhaka dzaliman aw mazluman, tolonglah, bantulah saudaramu itu yang terzalimi ataupun dia yang justru berbuat zalim. Lalu para sahabat bertanya, kaifa ansuru zaliman ansuru mazluman wa kaifa ansuru zaliman? Ya Rasul, mungkin orang yang teraniaya bisa kita bantu dengan cara-cara kita, dengan musibah saja, sesuai dengan musibahnya. Kalau dia punya utang, kita bayari utangnya. Kalau dia penyakit, kita bantu berobatnya. Kalau dia ada bencana, kita bantu dengan mengumpulkan anak dan lain sebagainya, keluar dari kesulitan. Bagaimana orang yang justru berbuat zalim, orang yang justru menganiaya,
Maka kata Nabi, oh juz anzurni, maka cegah daripada dia berbuat zalim. Sampai di kehidupan dunia itu seperti itu. Namun di dalam kehidupan akhirat, alam akhirat, apakah ada itu? Ya, tolong menolong. Memang bahasanya bukan tolong menolong, bukan maksud. Bahasa yang sudah masuk di dalam alam akhirat adalah syafaat. Syafaat. Ini orang-orang sekarang yang kritis-kritis ditanya, nanti syafaatnya Nabi itu kepada siapa aja? Syafaat profesi kan? Syafaat Nabi itu kepada siapa aja? Jauh daripada sebelum pertanyaan ini, Abu Hurairah pernah bertanya kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, man as'adun nas bi syafa'atika yaumal qiyamah. Ya Rasul, siapakah manusia yang paling beruntung mendapatkan syafaatmu pada hari kiamat? Kama dhanantu ya Aba Hurairah, sudah aku duga ya Aba Hurairah, alla yas'alani an hadzal hadis ahadun awalun qabla. Sudah aku duga tidak ada yang menanyakan perkara ini sebelum engkau, seorang pun sebelum engkau. Jadi jauh sebelum daripada kehidupan kita di zaman baginda Nabi itu sudah ada pertanyaan yang dilontarkan dari Abu Hurairah dan menyanjung, belum ada sebelum engkau menanyakan perkara ini ya Abu Hurairah, kata Nabi gitu. 5 ra'aitu ala hirsika an hadis, kan aku tahu betapa cintanya engkau terhadap hadis. Jadi Abu Hurairah ini adalah banyak meriwayatkan hadis dan hadisnya itu kualitasnya bagus. Abu Hurairah. Ya. Maka kalau dalam tolak ukur Abu Hurairah, orang yang manggil kucing, yang manggil doang kayak kita mau panin tapi nggak dipanin, itu nggak sah. Hadisnya nggak mutawatir. Doib orang yang cuma manggil kucing mau panin tapi nggak dikasih makan, cuma buat pegang. Itu ukurannya Abu Hurairah. Itu meriwayatkan hadis. Itu aja nggak apa? Orang yang nggak berhak untuk meriwayatkan sebuah hadis. Karena kehidupan kita tidak punya bohongnya. Maka disanjung oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, dikatakan ala hirsika an hadis, engkau karena kecintaanmu terhadap hadis. Apa jawaban baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Us'idun nas bi syafa'ati yaumil qiyamah man qala la ilaha illallah ala qalbihi wa nafsihi. Jadi orang-orang yang mendapatkan syafaatku pada hari kiamat, mereka yang mengatakan, yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah dari lubuk hati yang dalam, dari ketulusan dan dari keikhlasan, dari jiwa dan raganya. Bahasa kita begitu. Itu betul-betul la ilaha illallah. Nah, kita mengucapkan la ilaha illallah kapan? Banyak tuh mengucapkan la ilaha illallah, artinya ada ikatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Nanti syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam turun kepada mereka-mereka yang telah mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Dan siapa yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah? Adalah kaum muslimin, umat Islam. Orang yang beriman banyak, tapi yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah adalah umat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam satu kitab Al-Hakim Al-Iyad itu menuliskan kitab As-Sifa fi Huquqil Mustafa,
yang diterjemahkan oleh Imam Asy'ari itu, bahwa syafaat baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam itu dibagi dari lima golongan. Yang pertama syafaatul uzma. Ini syafaatul uzma untuk siapa? Syafaatul uzma turun ketika kita ngantri di padang mahsyar untuk menunggu hisab kita. Itu berapa puluh 40.000 tahun ya. Bayangkan. Dalam keadaan yang begitu, bahasa kita regapnya gitu, berkacaunya begitu, dan situasi yang membuat manusia, kalau kata Ustaz Tile, jangankan air aquamat, Indomat gak ada begitu. Wah betul, semuanya regat, semuanya kacau. Tapi sahabat Usman turun tuh kepada orang-orang yang bertakwa, kepada orang-orang soleh, turun, diberi ketenangan. Diberi ketenangan kepada orang-orang yang bertakwa. Itu syafaat uzma yang disebut sudah turun pada saat itu. Yang dapat siapa? Ini orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang saleh, lalu ulama. Dia tenang. Yang lain yang pada regang, ini kenapa, dia tenang. Karena mendapatkan syafaat uzma dari baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Sudah semua itu betul. Dan mempercepat hisab. Udah ketahuan. Kalau istilah bahasa pedagang itu gua udah disortir. Kira-kira yang bagus dia cepat apa? Oh, dipilih cepat. Yang pentil-pentil belakangan kan gitu. Bagus-bagus ya. Itulah syafaat uzma yang besar, yang syafaat yang didambakan oleh orang-orang beriman turun pada saat itu di padang mahsyar. Lalu yang kedua, golongan kedua, syafaat kepada kaum yang tidak dihisab. Kan ada tuh, yadkhulun al-jannata bighairi hisab gitu. Itu syafaat bagi Rasul yang kedua turun kepada suatu kaum yang kita punya amalan-amalan tidak lagi dihisab, turun. Jadi hisabnya udah langsung bus. Ini para awliya. Maka kuncinya tadi kalimat la ilaha illallah. Nanti kita masuk golongan yang mana nih dari lima ini? Ini yang kedua. Siapakah nanti yang akan mendapatkan syafaat yadkhulul jannata bighairi hisab? Lalu golongan yang ketiga, yang sudah ditetapkan dia masuk neraka, tapi Allah memberikan izin kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk dia dihalangi untuk tidak masuk neraka. Entah masuk neraka karena amalnya buruk atau dia sudah ditetapkan masuk. Nanti kita ada golongan. Nanti dengan banyak itu kisah-kisah nanti ada tentang bagaimana seseorang yang sudah ditetapkan masuk neraka, dia masuk surga. Ya. Yang kisahnya masuk ketika sahabat Nabi itu yang bunuh udah 1.000, ya 1.000 orang membunuh orang, dia lari mau bertobat. Kan udah masuk neraka itu mah yang bunuh orang itu aja masuk neraka gimana 1.000? Diukur itu malaikat, dia mau tobat. Jawaban mana itu ketemu masjid masuk surga. Nanti seperti itu, syafaat seperti itu pada golongan kedua. Dan yang ketiga nanti akan dapatkan. Juga hisab yang kedua. Yang ketiga itu adalah orang yang masuk neraka karena banyak dosanya. Untuk masuk neraka dia banyak dosanya. Tapi nanti dia mendapatkan syafaat dari itu. Ini model-model kita kan begitu. Kita banyak dosa ini, tapi nanti kita masuk surga dipilih sama Nabi. Maka Nabi dikasih pilihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Engkau menginginkan setengah umatku masuk surga, ataukah engkau aku berikan kekuasaan atas syafaat? Kata Allah. Tapi Nabi memilih syafaat, berikan kekuasaan untuk memberikan syafaat. Karena akan lebih luas, lebih daripada setengah umatku bisa jadi. Kalau setengah umatku mungkin ada yang nggak berbahagia, tapi Allah modalnya kurang.
Jadi baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki derajat yang lebih, sehingga dia memiliki kemuliaan, kemampuan, diberikan izin oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memasukkan umatnya itu ke dalam surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Ini 5 golongan. Ya. Jadi buat kita itu udah dijamin sebenarnya Pak dari 5 golongan ini. Walaupun dia masuk yang terakhir atau kita masuk yang ke golongan yang keempat, masuk ke surga dulu karena neraka dulu yang diangkat, ini sebuah kenikmatan. Ya. Tinggal kita mempertahankan bagaimana kita dalam jiwa kita ini ada kalimat la ilaha illallah, dan bagaimana dengan diikuti oleh amal-amal soleh kita, diikuti oleh daripada pergaulan kita, diikuti oleh bagaimana ketetapan kita, istiqomah kita ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bagian daripada wasilah-wasilah kebaikan kita. Tiang yang kita senderin, karpet yang kita dudukin, buminya ini akan menjadi saksi bagaimana kita berbuat di alam dunia. Ketika kita berbuat kebaikan, maka kita akan meraih kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita meraih kenikmatan di alam akhirat. Dan ketika kita berbuat keburukan, berbuat kejahatan, tentu balasan pun Allah berikan di alam akhirat. Jadi syafaat inilah yang nanti akan kita harapkan. Bahkan diberikan kemampuan tuh kepada orang yang beriman, pada kelompok yang kelima itu diberikan kemampuan, diberikan izin kepada orang beriman itu memberikan syafaat kepada saudaranya, kepada temannya. Nah, makanya kita nggak boleh Pak sembarangan sebelah orang. Siapa tahu mungkin dia nanti akan memberikan syafaat kepada kita gitu. Kita gedek banget sama orang. Nggak tahu nanti di akhirat dia yang memberikan syafaat kepada kita. Yang kita nggak sangka-sangka. Siapa tahu kan ada orang yang deket-deket dia mencuek aja. Emang udah biasa. Orang udah alim tingkatannya, tingkatan ketakwaannya, hatinya sudah terlatih. Dia nggak tahu kalau diketik. Dia tahu kalau imam siapa masih dekat. Saya kan ikut juga malu. Ya inilah makanya kita hidup di dalam dunia ini, kata Nabi, bantulah orang yang menyakiti, orang yang memberikan kebahagiaanmu. Ya, siapa pun kita terdampingi. Cuman pelaksanaannya kita di dalam dunia ini dengan perkara-perkara yang demikian begitu amatlah berat. Maka itulah tantangannya. Kalau ringan semuanya mampu, nanti neraka nggak ada isinya, gitu. Nggak ada isinya. Nanti neraka itu isinya orang-orang manusia semua, orang-orang yang tidak ada kalimat ikatan kalimat la ilaha illallah. Maka mantepin kalimat la ilaha illallah dalam jiwa kita, dalam raga kita. Karena itulah nanti akan menghantarkan kita kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak ayat yang memberikan keterangan tentang perkara ini, begitu juga hadis-hadis, ya, di mana bahwa syafaat di dalam kitab Mukhtarul Ahadits dikatakan syafaati yaumul qiyamati, bahwa syafaatku nanti pada hari kiamat adalah benar adanya, pasti. Wa man lam yu'min biha fala syafa'a falaysa minha. Barang siapa yang dia tidak percaya dengan syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dia tidak daripada golongan orang-orang yang mendapatkan syafaat pada hari itu. Kita harus yakin bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah pemberi syafaat pada saat itu, dan juga orang-orang yang beriman juga diberikan izin memberikan syafaat kepada saudaranya. Maka ini menjadi kunci kehidupan kita di alam dunia, menjadi barometer kita supaya kita hidup di alam dunia ini menjadi wanti-wanti buat kita bahwa kehidupan akhirat itulah yang nanti akan menentukan kita hidup bahagia, kita hidup merasakan langsung kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau enggak kita akan diberikan siksaan dulu pada saat itu. Dan apakah kita akan mendapatkan syafaat teruzma pada mahsyar nanti ketika di mana terjadinya
kekacauan, situasi yang tidak menentu pada saat itu, seluruh manusia dalam keadaan yang menakutkan, mengerikan dengan suasananya, maka sahabat uzma pada saat itu turun dari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan Allah senantiasa mengajikan lisan kita, menetapkan hati kita dengan kalimat la ilaha illallah, sehingga kita mampu memperbaiki seluruh daripada elemen kehidupan kita untuk senantiasa beramal saleh dan meraih daripada ridho Allah Subhanahu wa taala. Di sini as-salatu Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبكلمات الفاتحة يا فريج من يكشف الدنيا من يؤتي يغفر عباد ذنوب يصبح وتطلع تحيتهم يا سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.